Komandante Bintang 3 Jos Paul. Saya hormati Bapak Insinyur Haji Joko Purnomo MH. Yang perlu diingatkan dari dari rekan-rekan semua ini kita adakan di daerah ini untuk pertama kali kita pertemukan dengan Komandante Bintang 3. Bintang 2 saya sudah beberapa kali kita ketemu, ya, berkolaborasi dengan Komandante Bintang 3 untuk ke depan dari pemilih Pileg 2024 masuk ke daerah-daerah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Merdeka! Yang saya hormati Pak Habib selaku Camat Kecamatan Sidoarjo, matur nuwun sampun dipun paringi papan panggilan ingkang saya kagem Pakupalan Meneling siang punika. Yang saya banggakan sekaligus yang kami cintai, saudara seperjuangan Komandante Bintang 2 Mbak Tuti bakal calon DPRD dari PD Perjuangan di daerah pemilihan 1 Sidoarjo. Yang saya hormati para tokoh masyarakat, perangkat kelurahan, perangkat desa, bapak-bapak, ibu-ibu, sumrambahipun dumateng para kadang kaliman sedaya. Monggo sakderengipun kawula matur sepindah malih tansah kawula dherekaken nyarsan kraos puji syukur dumateng karsanipun Gusti ingkang karya jagat awit panjenengan dalasan kawula taksih naringan kasarasan karahayon katentreman saengga saged takepal wonten papan balai kecamatan mriki kanthi slamet boten wonten alangan satunggal menapa. Hari ini bangsa Indonesia dalam rangka menghadapi pemilu 2024 serentak, baik pileg, pilpres maupun pilkada, sudah mulai geliatnya kita lihat di sana sini. Masing-masing partai politik sudah menyiapkan diri. Harapan kita bersama pemilu serentak nanti dapat dilaksanakan secara jujur, adil, dan tidak menimbulkan ekses negatif bagi masyarakat dan bangsa Indonesia. Dapat menghasilkan orang-orang yang dipilih betul-betul mampu mewakili warga masyarakat yang memilih. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, hari ini kegiatan saya kita gunakan, saya kolaborasi dengan Mbak Tuti untuk mengumpulkan tokoh-tokoh masyarakat dan beberapa perwakilan organisasi termasuk perwakilan ranting untuk ketemu nyuwun pangapunten saderengipun. Orang tahu-tahu ini enek bocah jenenge Joko Purnomo ngumpulke aku kok saiki aku dikumpulke enek kecamatan Sidoarjo enek apa? Nggih, Pak Bu. Dados ngaten. Hari ini saya ditugaskan oleh PDI Perjuangan untuk bisa bekerja sama dengan DPC PDI Perjuangan Kabupaten Sidoarjo, bekerja sama dengan Komandante Bintang 2
bakal calon anggota dewan dari Sukoharjo untuk mempersiapkan diri dalam rangka menghadapi pemilu 2024. Milo hari ini saya datang tidak di Wonogiri tempat tinggal saya, tetapi di Sukoharjo. Karena apa? Karena DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah kurang lebih sekitar hampir 1 tahun yang lalu melakukan evaluasi. Jawa Tengah itu sudah terkenal dikatakan sebagai kandang bandeng, lebih-lebih ex Karesidenan Surakarta. Tetapi DPD Perjuangan melakukan evaluasi, ternyata dari 35 kabupaten kota yang ada di Jawa Tengah yang betul-betul merepresentasikan sebagai kandang banteng baru 3 kabupaten kota. Itu terbukti pada saat Pileg 2019 kemarin, hanya 3 kabupaten kota yang perolehan kursi PDI Perjuangan lebih dari 50%, baru Boyolali, Solo, dan Wonogiri. Oleh karenanya DPD Perjuangan Jawa Tengah membuat satu sistem dalam rangka menghadapi pemilu 2024 agar 35 kabupaten kota nanti di pemilu 2024 semuanya mendapatkan lebih dari 50% kursi yang diperebutkan, termasuk Kabupaten Sukoharjo. Hari ini Sukoharjo ada 45 anggota dewan. Dari PDI Perjuangan baru mendapatkan 20 kursi. Maka beberapa bulan yang lalu DPD bersama dengan DPC PDI Perjuangan Kabupaten Sukoharjo melakukan survei. Karena kondisi 2019 dengan kondisi 2022 tentunya sudah berbeda. Hasil survei digunakan sebagai salah satu acuan, salah satu referensi untuk membuat target di Kabupaten Sukoharjo. Maka untuk PDI Perjuangan di Kabupaten Sukoharjo ditetapkan target di 2024 nanti harapannya mendapatkan 29 kursi. Dari 29 kursi di breakdown bahwa di Sukoharjo ada 5 dapil. Wilayah penjaringan termasuk daerah pemilihan 1 yang hari ini anggota dewan di daerah pemilihan 1 dari PDI Perjuangan mendapatkan 5 kursi. Target 2024 nanti mendapatkan 7 kursi. Dengan kondisi demikian, PDI Perjuangan Jawa Tengah bersama 35 DPC memutuskan guna menghadapi pemilu 2024, PDI Perjuangan Jawa Tengah akan menggunakan sistem yang dinamakan Komandante Stelsel. Oleh karenanya, Mbak Tuti selaku bakal calon disebut Komandante Bintang 2. Saya sebagai bakal calon di tingkat provinsi disebut Komandante Bintang 3. Dan kemudian Komandante Bintang 2 diwajibkan untuk membentuk komandante yang disebut sebagai Komandante Bintang 1 bertugas untuk mengamankan di wilayah TPS masing-masing. Nah, karena menggunakan sistem Komandante Stelsel, maka DPC Sukoharjo dalam rangka menghadapi pemilu 2024 mengakomodir apa yang sudah diputuskan sistem oleh DPD Perjuangan Jawa Tengah. Apakah 35 kabupaten kota semuanya menggunakan sistem Komandante Stelsel? Tidak. Karena berdasarkan kesepakatan rapat di DPD, bagi
kabupaten kota yang di pemilu 2019 sudah mendapatkan 50% plus, Boyolali, Solo, dan Wonogiri, bersifat fakultatif. Boleh mengikuti sistem komandan Stelsel, boleh tidak. Tapi bagi DPC yang belum mendapatkan 50% plus, wajib mengikuti sistem komandan Stelsel. Akhirnya dari 3 kabupaten kota, Wonogiri memutuskan tetap ikut menggunakan sistem komandan Stelsel. Solo dan Boyolali menggunakan sistem yang sudah diterapkan oleh DPC Boyolali dan Solo. Maka Boyolali dan Solo merupakan 2 wilayah yang tidak menggunakan sistem komandan Stelsel guna menghadapi pemilu 2024. Apa itu komandan Stelsel? Dulu pada saat 2019-2014 ke sana, PDI Perjuangan ansih masih menggunakan sistem di Undang-Undang Pemilu. Tetapi yang namanya komandan Stelsel, sebelum partai melakukan rekrutmen secara resmi, maka dipersiapkan dulu bakal calon yang akan direkrut, yang didasarkan pada hasil survei dan lain sebagainya, untuk ditetapkan sebagai komandan bintang 2. Karena di Sukoharjo ada 29 target, maka hari ini Sukoharjo dipersiapkan sudah ada 29 komandan bintang 2. Nah, dari 29 komandan bintang 2 tidak hanya dibagi per dapil, tetapi guna menghadapi pemilu 2024 dibagi wilayah. Berdasarkan pengalaman pemilu sebelumnya, kadang kala atau bahkan saya bilang sering, jago dari PDI Perjuangan double dewe rebut balung tanpa sumsum. Artinya apa? Hari ini caleg PDI Perjuangan kampanye di wilayah berjenengan. Besok dijadwalkan lagi kampanye juga dari caleg PDI Perjuangan di tempat yang sama. Dengan pola komandan Stelsel itu sudah tidak akan mungkin terjadi. Maka dari 29 komandan bintang 2 dibagi, punya binaan wilayah masing-masing. Mbak Tuti sebagai komandan bintang 2 mendapatkan 3 desa kelurahan untuk dibina. Artinya 3 desa ini sampai dengan coblosan 2024 caleg PDI Perjuangan tidak boleh masuk ke wilayah binaannya Mbak Tuti untuk mengkonsolidir masyarakat. Jangankan datang untuk mengumpulkan masyarakat, pasang tanda gambar saja tidak diperbolehkan oleh DPC PDI Perjuangan, sehingga tidak akan lagi berik banteng rebut balon tanpa sumsum. Kalau dulu begitu tidak ada sistem komandan Stelsel, caleg-caleg PDI Perjuangan pasti hanya akan datang ke wilayah basis merah. Gini mungkin. Yang basis bukan merah tidak akan mungkin tergarap. Tetapi dengan dibagi wilayah yang mestinya Mbak Tuti ini 1 dapil 3 kecamatan, hanya 3 desa kelurahan. Maka dengan hanya 3 desa kelurahan diharapkan seluruh wilayah di 3 desa kelurahan sebelum coblosan 2024 sudah dikonsolidir semua oleh Mbak Tuti. Terkait dengan DPRD Provinsi Jawa Tengah, mohon maaf, hasil evaluasi kemarin Dapil 7 Sukoharjo Solo Klaten juga belum mendapatkan 50% plus. Dari 10 kursi PDI Perjuangan baru mendapatkan 50% pas. Artinya baru mendapatkan 5 kursi. Dengan sistem komandan Stelsel, maka DPD memutuskan Sukoharjo Solo Klaten yang kebetulan juga sebagai dapilnya Mbak Bupati diwajibkan untuk provinsi harus menambah minimal 1 kursi, syukur lebih. Maka hari ini di dapil 7 Sukoharjo Solo Klaten
sudah ada 5 orang yang mewakili dari PD Perjuangan duduk di DPRD Provinsi Jawa Tengah. Keputusan DPD Dapil 7 Sukoharjo Solo Klaten harus ditambah bakal calon 1 lagi, bukan untuk menggeser 1 di antara 5 orang yang sudah ada, tetapi untuk menambah kursi. Kebetulan Bapak Ibu sekalian, saya di 2019 kemarin juga ikut mencalonkan. Saya berangkat dari Wonogiri, Karanganyar, Klaten. Hari ini saya juga dipercaya sebagai Wakil Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah bidang organisasi. Di pemilu 2019 kemarin saya mendapatkan suara 161.819 suara. Dari 122 kalah dengan istrinya Bupati Pemalang, mendapatkan 176 suara. Karena program DPD dapilnya Mbak Puan untuk provinsi ini harus dapat tambah 1 kursi, maka 1 orang yang ditambahkan di dapil sini bukan pendatang baru. Saya yang kebetulan pengurus DPD kemarin mendapatkan 161.000 lebih, saya yang ditugaskan untuk menambah kursi di daerah pemilihan 7. Saya harus meninggalkan tanduran yang sudah saya pupuk 25 tahun, hampir 25 tahun. Karena kebetulan saya dipercaya oleh partai untuk mewakili di DPRD hari ini sudah merupakan periode yang kelima. 25 tahun nanti di tahun 2024. Periode yang ke-6 tinggal memetik hasilnya, ditugaskan oleh partai harus pindah ke Sukoharjo, Klaten. Perlu kita pahami, kepindahan saya ke sini sekali lagi bukan untuk menggeser anggota dewan hari ini yang sudah ada di provinsi, Pak Soni, Pak Marji, Pak Hartanto, Pak Kirno dan Bung Kadar. Tetapi saya ditugaskan untuk menambah kursi. Karena penugasan saya untuk menambah kursi bukan hanya kursi DPRD provinsi, tetapi juga kursi DPRD kabupaten agar target 29 kursi di Sukoharjo dapat tercapai. Nah, sudah ada 5 tambah 1 Joko Purnomo jadi 6. Karena Solo tidak ikut sistem komandansi stelsel, maka untuk yang komandansi bintang 3 bakal calon DPRD provinsi juga dibagi wilayah. Karena Solo tidak ikut komandansi stelsel, 6 orang ini dibagi wilayah. Klaten dapat 3 orang, Sukoharjo dapat 3 orang. Pak Kirno, Pak Hartanto, Bung Kadar membina wilayah Klaten, yang wilayah Sukoharjo Pak Soni, Pak Marji ditambah Joko Purnomo. Karena di Sukoharjo ada 5 dapil, maka dibagi pada saat rapat rembukan. Karena saya pengurus DPD diminta untuk memilih dulu, mau pilih wilayah dapil mana. Pada saat saya diminta untuk memilih, saya serahkan kepada Pak Soni. Benar, saya pengurus DPD, benar dari sisi senioritas di partai lebih senior. Tetapi yang punya wilayah sini lebih dhisik. Pun Pak Soni dengan milih dhisik, saya tak seker. Akhirnya Pak Soni memilih dapil 3 dan dapil 4 Sukoharjo untuk daerah binaannya. Mergo sing cedhak kali dalem. Pak Soni memilih yang lebih dekat dengan daleme dapil 3 dapil 4, saya yang matur nuwun. Akhirnya saya dapat binaan wilayah di dapil 1 dan dapil 2 Sukoharjo, cedhak kali omah kula Wonogiri. Pak Marji dapat daerah binaan dapil 5. Oleh karenanya, kenapa hari ini biasanya sing teko nek anggota DPRD provinsi niku Pak Soni, kok hari ini Joko Purnomo? Karena sudah ada cerita terkait dengan pembagian wilayah. Karena saya dapil 1, dapil 2, saya tidak akan
mengkonsolidir warga masyarakat Sukoharjo yang ada di KPL 345. Begitu juga Pak Soni, sampai Tebusan 2024 Pak Soni hanya akan mengkonsolidir warga masyarakat di KPL 34, tidak akan mungkin masuk ke wilayah KPL 1, 2, dan 5, dan Pak Marji hanya akan mengkonsolidir di KPL 5. Karena saya ditugaskan di sini, sebelum saya menyampaikan panjang lebar, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Kula jederek ketepangan sekedhik dipun parengaken Pak Bu. Alhamdulillah. Kula dipun paringi tetenger kalian tiyang sepah Joko Purnomo sanes Joko Widodo. Nah, yang hari ini baru mantu. Boten jago Pak Bu. Boten nampi amplop. Pun nanti pinanggih kalian Pak Joko Widodo derek. Secara langsung derek. Sing derek pengen ketemu kalian Joko Widodo boten. Saestu. Boten sah jagong teng Solo. Niki mungkin nek pengen ketemu kalian Joko Widodo sak sampun pepanggihan enten ngajeng pendopo kecamatan, enten mobil petak, mungkin ajeng lampah jenengan setok. Jenengan mesti ketemu Joko Widodo. Mergo sing numpak Joko Purnomo supire jenenge Widodo. Nah, mesti ketemu Joko Widodo sing numpak jenenge Joko, supire jenenge Widodo. Sing Joko Widodo benten kalian iki memberikan bantuan. Damel. Nah, kula asli saking Kabupaten Wonogiri, Pak. Asli kula kelahiran saking Kecamatan Purwantoro, Wonogiri sisih wetan perbatasan kali Ponorogo. Ning kula sakniki pun damel gubuk enten sakler Dinas Pendidikan Ibu Sulur Kecamatan Wonogiri. Monggo sinten kemawon nang tidak Wonogiri Kelurahan Binara. Nek tegen kula mboten saged dodok-dodok Pak Bu. Mergo kula sengaja gubuk kula mboten kula pasangi pager. Kersane banteng-banteng nek mlebu ora dadak lumpat pager kan. Kula sengaja. Monggo Kelurahan Binara. Ngantos dinten punika kula nembe dipun paringi ngomongan setunggal sing ngomong ugi nembe setunggal Pak. Dungo pangestu panjenengan kula suwun muga-muga boten cah tambah setunggal mawon boten kelas. Siji men seminggu berdiuli bisa. Mergo kula pun 15 tahun ke DPRD provinsi, bojo kalih anak ing Wonogiri, dadi gelem ora gelem berminggu kudu mulih kandhang teng Wonogiri. Alhamdulillah kula sampun dipun pitados dening warga masyarakat Wonogiri lan PD Perjuangan supados makili wonten ing DPRD dinten punika sampun periode PKP gansal. Wiwit tahun saking doso. Nah, gandeng sak menika kula dipun tugasaken wonten ing Sukoharjo, kula kedah nyambut damel sarengan kalian Komandante Bintang 2 Daduti Sarenca. Kalau wingi kula ugi kempalan ngaten wonten ing rumah makan Soto Harto kalian Mas Toyo ingkang pikantuk wilayah wonten ing wilayah Sunter. Dinten punika kalian Mbak Tuti. Winjang tanggal 12 kalian Mas Burdan. Awit kula dipun tugasaken boten supados dados kemah ning ken nambah kursi DPRD provinsi kalian ken nambah kursi DPRD kabupaten. Lah, bab masalah 2024 tahun kadang kala warga masyarakat niku sok jinjo mergo wis bola-bali diapusi. Nggih napa nggih Pak? Mergo pileg niku ngendikane benten kalian PKB. Nggih ta? Nek PKB niku nek lali dadi. Ning pileg kadang kala nek dadi lali. Lah niku kula eling-eling mergo kangge gaman kula piyambak. Nek dadi aja nganti lali. Lha aja Joko Purnomo ku wong Wonogiri engko tak ewangi nek dadi
duit aspirasi Jawa Tengah digawa nyang Wonogiri rak kanten boten main menawi boten kawatos ngaten. Pak Bu kula derek matur. Sinau kula dinten niki bidal saking Wonogiri Karanganyar Sragen. Sejak diputuskan kula pindah teng Sukoharjo Solo Klaten, mulai pembahasan perubahan APBD 2023 kula nek ngusulke usulan menu enten sistem Bapeda pun boten enten tulisan Kabupaten Wonogiri Karanganyar Sragen sing enten Sukoharjo Solo Klaten. Jadi mulai 2023 perubahan kula pun boten saged beto arta melih teng Wonogiri Karanganyar Sragen sagede Sukoharjo Solo Klaten. Niku kemawon saking partai hanya diperbolehkan leboke duit teng Kabupaten Sukoharjo hanya di 6 kecamatan yang masuk Dapil 1 dan Dapil 2. Yang dua kelurahan ini kula mboten bakal iso ewang-ewang nek mboten nyambut gawe kalih anggota DPRD Kabupaten Mandi. Mergo napa? Kelurahan itu nyoblos DPRD provinsi sinten mawon, DPRD provinsi sing dados niku mboten saged nggawa duit provinsi dalam bentuk bantuan infrastruktur ke kelurahan. Dan terus pripun? Kula rong kelurahan nek ngewangi jenengan yo percuma ora iso bantu kan ngoten. Nggih kantun carane, Pak. Mbak Tuti kan punya satu desa 2 kelurahan. Oke saged enten provinsi, Mbak Tuti mboten saged enten kabupaten, kula kelangan kanca nyambut gawe rebutan ijolan duit. Enten nggih? Nah, niki kula blake enten ngajeng nek mboten esuk kadang kula miskomunikasi. Kula luwih seneng rame ngajeng timbangane rame duit. Lah khusus ingkang kagem desa nyuwun pangapunten, nek desa radi leluasa, APBD provinsi bisa dipakai untuk membantu membangun infrastruktur di pedesaan. Kula matur sing biasane kula lakoni Pak enten Wonogiri. Kula saged nganti 5 periode niku mergo tunggal. Nek kula mungkin dados anggota DPRD provinsi jenengan sing ngewangi, kula niku paribasan dadi jongos panjenengan. Mila nek jenengan tindak Wonogiri yen nganggo kaos gambare banteng ngarep tulisane babu kaos abang. Niku mesti saking kula. Babu kaos abang. Babu niku jongos nggih ta? Kaos abang, sing nganggo kaos abang warga PDI Perjuangan kula namung ngelingke dhateng kula piyambak. Nek kula dadi ikut dadi wakil, dadi babu juragane jenengan. Mula nek dadi nyuwun tulung juragane paring dawuh. Mergo napa Pak Bu? Nek bar pilihan iku biasane wong sing teko dhisik ucap selamat rata-rata malah wong sing ora kewani. Nggih napa nggih? Dek ngaku-ngaku kula iki sedang budaya ngene-ngene. Sing ngewangi malah teng omah barakane ora ya dipikir kan. Akhire nopo nek sing ngewangi mungkin boten kersa nyedah tokoh jalukne kebutuhan warga masyarakat mungkin dados klaim butuhe klambi ditukokne kathok dhuwur sing ngempleng nggih. Butuhe kathok tukokne klambi sing ngempleng iki sing iso. Butuhe rabat dibantu talut nggih boten pas. Mila nyuwun tulung nek pun ewang-ewang ampun nganti boten turun nyedak kalih babune kalih wakile. Kula nyuwun tulung wis tak ewangi genti mangewangi warga masyarakat kula. Genti kula sing cacut kali wondo ngewangi warga masyarakat ingkang sampun ngewangi. Ngaten nggih Pak? Nggih. Ampun dinten pas dadi anggota DPRD provinsi nyedak terus peke wah DPRD provinsi. DPRD provinsi niku ra enten kantor niku. Yen nek pun bali teng daerah pilihan ngeten iki nggih warga masyarakat
biasa kula boten sah dadak pekewo nyedak. Mungkin nek pekewo nyedak dadi pedhot teh seduluran, pedhot teh kekatan, pedhot teh ewang-ewang masyarakat. Ngaten nggih Pak nggih. Nah, gandeng kula nggih pengimet-imet kula piyambak Bapak sabar. Kula nek sing pun kula lampahi ana diri nek kula mungkin dijaluk ditulung golek duit bantuan APBD provinsi. Nek duit niku pun ditransfer teng kas desa. Mengke pun digarap boten sah gagas sing jenenge Joko Purnomo. Kok tak sisihke, tak amplopi, tak parani matur nuwun gawake rokok ambung. Mergo memang tugas kula golek duit teng masyarakat, kula boten sah dipikir saben sasi pun ento gaji. Enten nggih Pak nggih. Kula matur niki niku masalahe kanca-kanca kula enten nek golek niku 20% yang aku. 5% yang aku kan ngoten. Kula boten sah digagas. Ning kula nyuwun sinau kula boten pengen digagas. Kula nyuwun khusus desa. Mungkin nek saged nek bantuan infrastruktur niku tibone enten dusun A, kula nyuwun tulung sing dadi pekerja ya masyarakat setempat dusun A. Nek mungkin tibone enten dukuh B, nggih sing nyambut gawe masyarakat setempat dukuh B. Mergo niku pun kula bukteke nek sing garap niku warga masyarakat setempat boten sah ngangge pengawas, bantuan niku mesti saya. Campuran siji telu arep ora nggo pengawas bakal sing dinas kan malah dadi siji loro. Ning nek mengke sing garap wong dusun liya campuran siji telu dadi siji limo. Nggih napa nggih? Terus nek sing garap mengke warga masyarakat setempat biasanya sing pun kula lampahi volumene tambah. Mergo napa jam 4 wayahe leren sekadang kula ayo diteruske lur dikurang sithik nganti teko magrib. Ning nek sing garap mengke wong dukuh liya, daerah liya jam 4 laut, jam 3 wis toto gitu. Kadang kula istirahate sok kudul nganti teko jam 1 setengah 2 nek nyambil gawe dus. Teh. Niku sing nomor 3 yen pangapunten kula nyuwun tulung. Sing entuk bantuan niku mengke jenengan kewangi kanca-kanca kula sing dadi pengurus ranting, pengurus anak ranting, komandan bintang 1. Carane ngewangi pripun mboten dikeki regono, mboten dikeki duit mboten. Proyek mungkin nek pun ajeng wiwit digarap jenengan damelke MMT. Dipasang enten lokasi proyek. Mengucapkan terima kasih anggaran tahun ini berasal dari APBD Provinsi Jawa Tengah yang dibawa oleh Joko Purnomo anggota fraksi PDI Perjuangan. Boten Joko Purnomo sing penting fraksi PDI Perjuangan. Dadi warga masyarakat nek lewat mriku pengurus ranting boten sadar siaran pun ngerti nek bantuan niku sing iwangi PDI Perjuangan. Mergo napa Pak Bu kadang kala bantuan nek boten digotenke sok akeh sing daku. Ora melu berjuang dan bantuan yang metu aku lho sing go lek. Niku kula aturke pundi-pundi kersanipun mangke paham. Aja nganti kok Joko Purnomo dipodo karo sing 5% 7%. Kula matur tidak. Bapak Ibu sedherek-sedherek danten. Nah, ngaten kalau wau proses kula cerita rumiyin bab masalah komandan desa. Nah, kinten-kinten 3 desa kelurahan ingkang dados binane Mbak Tuti pun sarujuk sepakat kewangi Mbak Tuti. Sepakat. Boten kewangi liyane. Alhamdulillah. Mergo napa Pak Bu? Nek mengke sing jenengan dukung niku calon sinaosa sami saking PDI Perjuangan. Ning nek boten pembina wilayah ngene jenengan mengke nek dadi jenengan jalu iki boten bakal saged. Nah, sami kula Klaten, Solo, Sukoharjo, wilayah kula namung Sukoharjo damel 1 damel 2. Kalau wingi sederek-sederek Klaten kathah ing nggen kula. Mas kula arep kewangi wong ndek ben
Enten partai kula kudu tak budi kalian jenengan. Gonamu wis ana sing pembina wilayah iki. Milih pembina wilayah gonamu. Boten kula tetep ajengi wani jenengan. Sok bakal mesake warga masyarakat. Nek kok jak wangi aku, nek mengko aku dadi aku ora iso wangi gonamu, mergo gonamu dudu binaan wilayah. Emang ono sing dadi pembina wilayahku, sok ben nek dadi iso genti mbok jaluki itu dulu. Ngaten nggih Pak nggih. Intinipun komandan stasiun niku menika. Kersane nek sing bina wilayah dadi sok ben nek diganduli. Mbok bilih akeh kula matur kula cekapul piye daripada mungkin sing ngandhake es teh gula batu mamane akeh bantuane ora metu. Kula pinten ageng ditepangan kula kalian panjenengan ngaten ning mangke nyuwun pangapunten kagem ngadepi 2024 gandeng kula niku peta wilayah Sukoharjo terus terang dereng atos gamblang kegiatan niku tersan wonten ing kecamatan nek kegiatan wonten ing desa kula nek mboten di-share-vlog mboten teko nenggon. Nah, mila kagem persiapan 2024 nek wilayah panjenengan mangke ngempalaken warga Mbak Tuti dipunaturi rawuh mengke Mbak Tuti nyuwun tulung kula dikabari. Kula yo ben iso ketemu kali warga masyarakat. Asal kula mboten duwe kegiatan sanes, insyaallah kula usahake saged pinanggih kalian para warga. Janipun dinten iki enten tugas jam setunggal mapak Mbak Puan enten Bandara Solo merga jagem Pak Jokowi kalau ini mapak Bu Mega. Ini gandeng pun kasep undangan yang beredar kalau izin sih mapak ke bandara. Lelalah nih gua pikantuk awal tinggi dibatal. Alhamdulillah. Bapak Ibu sedaya kita kata yang itu sangat matur. Mugi-mugi ada kalau kebagian kalian dengan ketepangan kalian dengan boten namen cukup dinten punika. Sakita semulur kula muga-muga saged ditapi dadi sedulur panjenengan. Nggih. Bobile sudah malih matur tetap kang boten ora galih kula namung saged matur waduk mulur Kabupaten Sukoharjo menawi wonten lepate ngatur nuwun gung samudra banget. Sopo nek wingi yo waduk Gajah Bukur Kabupaten Wonogiri. Jadi saat ini pun pindah Sukoharjo ya waduk mulur Kabupaten Sukoharjo. Nanten para Bapak Ibu wonten kira gubernur pangapunten atur kala wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.